Kardom, pini birta arju-iktha, pini birta thanbang neli Jiten Teron. Aphrangsi birta angton pen chepajirmi damde aphrang aphrang birta angkungpi arju-iktha. DGP ahin pen Borsing Bey aphan drugs kenep thek ajok nongnam kepajir. Karbi Anglong Autonomous Council ningkan 70 kechok East lapen West Karbi Anglong along katalon pon. Song ingkoi ra phli atum pherangke amei kangni. Priyanka Saikia alangli sang amu along ingprim pen Arnam arjan kihi thek apot world record kachepalongdun. Birta angkungpi arju-ikdet pen aphi puthot birta angton pen chepajirmi dam sinang. DGP ahin pen Borsing Bey aphan drugs kenep thek ajok lakh isi anongnam pini Karbi Anglong Autonomous Council Foundation mate mahang kethek arni katalon ahut nongnam pajirpon. Karbi Anglong angkang raki ahormu kecho lapente kejor ke-ong asonsi Dillai Police Station angkang naka checking kedobom ahut Manipur pen ihum kevangbom abus number AS0B 0511 along Borsing Bey drugs kenepdun thek apot pini Karbi Anglong Autonomous Council mahang kethek arni pachetondunsi DGP ahin pen lakh isi atangka pi pajirpon. Diphu pen birta pangdapon Chinthong Ingti cherap chetodun pen birta pangdapon Anon Bey, News 24 Karbi Anglong. Pini Joysing Doley Auditorium Hall along Karbi Anglong Autonomous Council ningkan 70 kepleng mahang kethek arni talonpon. Niphai 23 ningkan 2021 arni Karbi Anglong Autonomous Council mahang kethek arni ningkan 70 kepleng arni adap porphai 8 apor pen Karbi Anglong Autonomous Council Speaker Ritesh Enghi pensi lamai ingthurpon. Aphi tu Joysing Doley Auditorium Hall along mei ingnipon. Bangso amei along aman kedo HAD Minister Jogen Mohan nangchetongdun. Anparta Dima Hasao pen CEM Debolal Gorlosa, Bodoland Territorial Council pen CEM Pramod Boro atum chetongdun. Pini bangso katalon along non hetjong Home Guard klembangphu Borsing Bey drugs kenepdun thek aphan lakh isi tangka pajirpon. Lapente akaprek kaprek atum aphan sitame pi pajirpon. Halapu West Karbi Anglong tame ningkan 70 kechok talonpon. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang campaign phatpon ateng pensi MLA Rupsing Teron arideng pensi Karbi Recho aphan kedam kevangji aphan hemkong along haihui pi pajirpon. Diphu pen birta pangdapon Elvin Timung, Dongkamukam pen Robinson Rongpi, News 24 Karbi Anglong. Sir, আজি কাউন্সিলৰ যিটো আজি শুভক্ষণত আপুনি কি ক'ব? আজি এক ঐতিহাসিক দিন। হয়। কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ আজি 70তম এখন প্ৰতিষ্ঠা দিৱস। খুব ভাল লাগিলে আহি ইয়াতে আমাৰ CEM ইয়াতে অংশগ্ৰহণ কৰিছে, আমাৰ ডিমা হাছাও CEM আছে, আমাৰ BTC CEM আছে, প্ৰমোদ বড়ো ডাঙৰীয়া, আমাৰ honourable deputy speaker ইয়াতে আছে, ডক্টৰ নুমল মমিনকে আদি কৰি ইয়াৰ MLA সকল, CEM সকল, সকলো উপস্থিতি আমি এখন সুন্দৰ সভা, Covid protocol manage কৰি, ক'ভিড প্ৰট'কল ৰক্ষা কৰি আমি সভা পাতিছোঁ। খুব আনুষ্ঠানিকভাৱে হ'লেও খুব সুন্দৰ সভা হৈছে। এই প্ৰতিষ্ঠা দিৱসত আজি বহুখিনি ব্যক্তিৰ ত্যাগ আৰু কষ্টৰ ফলত আজি এই পৰ্যায় পাইছেহি। আমি সেইসকল ব্যক্তি যিসকলে আজি হয় সংসাৰত নাই, তেখেতসকললৈ আমি শ্ৰদ্ধা জনাইছোঁ। তেখেতসকল য'তেই আছে ত'তেই এই কাউন্সিলখন যাতে আৰু অধিক শক্তিশালী হয়, তাৰ কাৰণে তেখেতসকলে আশীৰ্বাদ দিয়ক। আৰু আমি চৰকাৰৰ ফালৰ পৰা, মই যিহেতু guardian minister, guardian secretary, আমাৰ প্ৰিন্সিপাল ছেক্ৰেটাৰী অবিনাশ যোশীও আছে, তেওঁ গাৰ্জেন ছেক্ৰেটাৰী। আমি এই তিনিওখন জিলা কেনেধৰণে ৰাজনৈতিক, অৰ্থনৈতিক আৰু সামাজিক দিশত আগবঢ়াই নিব লাগে, তাৰ কাৰণে চৰকাৰৰ পৰা কৰিবলগীয়াখিনি আমি কৰিম। কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ যিহেতু এইবিলাক ছিক্স শ্বিডিউলৰ, তেওঁলোকৰ হাততে সৰ্বোচ্চ ক্ষমতা। ইতিমধ্যে 1995তে তেওঁলোকৰ 30টা বিভাগ তেওঁলোকৰ হাতত অৰ্পণ কৰা আছে আৰু তেওঁলোকে সেইবিলাক বিভাগ নিজে চলাব। মাত্ৰ গভৰ্ণমেণ্টৰ ফালৰ পৰা আমাৰ পুঁজি আবণ্টনেই হওক, অন্যান্যখিনি আমি কেনেধৰণে আইন কানুনৰ ক্ষেত্ৰত সহায় কৰি দিব লাগে, আমি সেইখিনি কৰিব লাগে। আমি সেইখিনি আন্তৰিকতাৰে কৰিম। আমি পুঁজি অলপ 10% বঢ়াব লাগে, যোৱাবাৰ কিছু নাবাঢ়িছিলে আগৰ চৰকাৰৰ দিনত, আমি এইবাৰ বঢ়োৱাৰ আমি চেষ্টা কৰিম। আৰু দুটামান ছাবজেক্ট তেখেতসকলক লাগে, এক্সাইজ আৰু ট্ৰান্সপৰ্ট দুটা এণ্ডাষ্টেড হ'ব লাগে, সেই দুটা কথা আমি ফাইল কৰিছোঁ। আৰু কিছুমান ইয়াতে কইল ব্লক আছে, খুলি দিব লাগে। আমি চেণ্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্টলৈ লিখিছোঁ, খুব সোনকালে ছিগনেল হোৱাৰ লগে লগে আমি দি দিম, যাতে এই পাহাৰীয়া জিলাখনৰ এই অট'নমাছ কাউন্সিলৰ আৰ্থিকভাৱে সচ্ছল হয়, তেওঁলোকৰ ৰেভিনিউ আহিব, কালেকশ্যন, আৰু তেওঁলোকে নিজে স্কিম ল'ব পাৰিব বা বিভিন্ন ধৰণে এইটো আৰ্থিকভাৱে সচ্ছল হৈ যাব পাৰিব এই পাহাৰীয়া জিলাখনৰ। সেইখিনি ক্ষেত্ৰত আমাৰ যিখিনি দায়িত্ব আছে, HAD department হিচাপে বা মাইনছ এণ্ড মিনাৰেলৰ ফালৰ পৰা আমি যিখিনি কৰিব লাগে, আমি গোটেইখিনি কৰিম। যিহেতু মোৰ এইখিনি দায়িত্ব আছে, মই এইটো second time visit, ভাল লাগিছে। ইয়াতে ক'ভিড পেণ্ডামিকৰ যি মাছ এতিয়া যি এটা চলি আছে, ইয়াতে আমি সকলোকে অংশগ্ৰহণ কৰাব লাগে ৰাইজক। আমি তাৰ কাৰণেও এই দলৰ পাছত বহিম, যাতে সকলো ৰাইজে ভেকচিনটো গ্ৰহণ কৰে। তাত এৱাৰনেছ যদি ক'ৰবাত দিব লগা থাকে, সকলো বিভাগে ইয়াতে, লাইন ডিপাৰ্টমেণ্ট ইয়াতে সহযোগ কৰিব লাগিব, যাতে 100% ভেকচিন হয়, তাৰ কাৰণে আমি চেষ্টা কৰিব লাগিব। সেইখিনিও এতিয়া আমি ইয়াৰ পাছত কাৰ্যকৰী কৰিম। মুঠৰ ওপৰত এই পাহাৰীয়া জিলাখন প্ৰাকৃতিক সৌন্দৰ্যৰে ভৰপূৰ আৰু ইয়াৰ যি পৰিৱেশ খুব নিৰ্মল আৰু আমি ভাবোঁ ইয়াৰ ৰাইজ খুব সহজ সৰল, কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাইজ কৰ্মী, তেওঁলোকৰ এই পাহাৰ, ইয়াৰ এই জিলাখন যে উন্নতি হ'ব, আমাৰ কোনো সন্দেহ নাই। আমাৰ খালি তেওঁলোকে এতিয়া আমাৰ উগ্ৰপন্থী সমস্যাটো আমি কেনেধৰণে সমাধান কৰিব পাৰি, আমি আহ্বান জনাইছোঁ, মুকলিয়াকৈ আহক, আলোচনা বিলোচনাৰ মাজেদি। ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা, আমাৰ মুখ্যমন্ত্ৰী মহোদয়ে এইটো পদক্ষেপ লৈছে। শান্তি হ'লেহে প্ৰগতি সম্ভৱ হৈ উঠিব। ছাৰ, এখন শান্তি চুক্তি হ'বলৈ গৈ আছে আৰু এই লৈ একাংশ শংকা প্ৰকাশ কৰিছে, কি ক'ব ছাৰ এইখিনি? নাই, শান্তি চুক্তি হ'ব, তেওঁলোকক আমি আমন্ত্ৰণ জনাইছোঁ। ইয়াত কোনোৱে বিধি পথালি দিব নালাগে, আমি সেইবিলাকলৈ আমি আহ্বান জনাইছোঁ, যাতে শান্তিহে প্ৰগতি পথটো সুগম কৰি তুলিব। আৰু এই নিবনুৱা যুৱকসকল সংস্থাপিত হ'ব, তেওঁলোক আহক মুকলিমূৰীয়াকৈ। গতিকে এনেকুৱা ধৰণৰ পৰিৱেশেহে আমাৰ এই শান্তিপ্ৰিয় ৰাইজক জীয়াই থকা সকাহ দিব। ছাৰ, কিয় অলপ লেট হ'ব নেকি যিখন শান্তি চুক্তি? লেট হ'ব। কাৰণ মুখ্যমন্ত্ৰী মহোদয়ে যোৱা সপ্তাহতে এটা দিন ঠিক কৰাৰ কথা কৈছিলে। অলপ প্ৰক্ৰিয়াটো অৱলম্বন কৰোঁতে টাইম লাগে, এইবিলাক অলপ চেঞ্চিটিভ মেটাৰ। এইবিলাক অলপ কৰোঁতে অকণমান সময় লাগিব, কিন্তু সকলো খুঁটি নাটি মাৰি আহিব লাগিব। এইবিলাকে ক'ৰবাত যাতে সুৰুঙা থাকি নাযায়, সেইকাৰণে কিছুমান সময় অকণমান ল'ব। গতিকে যিটো স্থায়ী সমাধান হ'ব লাগিব, উগ্ৰপন্থী সমস্যাটো স্থায়ী সমাধান কৰিবলৈ হ'লে অলপ সময় ল'ব আৰু এটা ছিষ্টেমৰ মাজেদি আহি ইয়াত এটা চলিউশ্যন আহিব, মই ভাবোঁ। 24 Karbi Anglong Autonomous Council Electoral Roll selam nangji pu pen kaselam lerek ajok pini pherangke amei kangni. Diphu along kedo FBI Hotel along 24 atum pherangke amei ingnipon. Bangso along kejongpon ateng ke niphai 23 Vosik ningkan 2021 Karbi Anglong Autonomous Council arta ningkan 70 kechok bangso arni ke arni ke-ik pusi alanglitum ahin pen hokpon. Athe Guwahati High Court pen ahukum Karbi Anglong Autonomous Council akimi electoral roll selam ponnon pu sitame Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum nonpu anta bangso along ardi piponpedet, lasi pini 70 Karbi Anglong Autonomous Council kesom arni tame 24 asong atum ningduklo. Lapen non kevangji arni tame chunche tik ke abangke alanglitum ahin pen chesongponbomji, lasi Karbi Anglong Autonomous Council atum tame akimi electoral roll selam pon nangji mate selam ponji aphan ardi pinangji puta 24 atum pen pherangke amei along thanpon. Press meet kephan nangkok alamthe ke lahelo. 70 Karbi Anglong Autonomous Council itum Foundation Day mate activity somani lo. Sita halaso Foundation Day katalon nangji adim along abang pini abang ke itum 24 pen ke isi ningduk si chepaklangdun itum. Ningduk kachepaklangdun kangtung abang ke lalo, ke Karbi Anglong Autonomous Council along non anta akimi methang solajong kachari nangji halaso ajakong, halaso aron non anta patangtelang. Si laso patangtedet apot itum 24 pen aman kedo Guwahati High Court along pusitame PIL pidamlo. Halaso PIL ta ilitum a favor si dolo lapen ke hai ta hailo lapen ke non PIL number 9/2017 halaso PIL along kejongpon ateng pulo tangte non dobom Karbi Anglong Autonomous Council along jitu 1951 jitu a rules abang ke null and void pusi pulo. Hala abang ke kedamtang aron pusi kipu. Sita pini arni anta Karbi Anglong Autonomous Council pen halaso aron kephemphedet aputhaksi itum ningduk chepaklanglo lapen ke nelitum ako kipu kangtung abang ke lalo, laso aputhak kephemphedet aputhak kevangjilang arni itum ansose ingtangkring pen kachesong ponji aphan ta nelitum chesik chedang ponlo. Lasi prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council atum ta laso aputhak ardi nangji, lapen ke laso aputhak chunche tik abang itum chesong ponbomji. Ajat abidi pen pusitame kapachunji along, lasi laso aputhak along abangke jongsi council atum ta laso aputhak ardi un-e pulo tangte laso council do ta dojongjong asonsi mandet. Laso ajakong methang ajakong ta jeharjak thekthedet pusi nelitum jongpon nelitum. Athe null and void pulote a-rules masi avelo, pudam avelo pulo tangte laso dobom 1951 a-rules si non enbomlang. Halaso a-rules ke PIL number 9/2017 pen masi, halaso a-rules abangke null and void. Halaso aron masi kalilo, kedamtang aron lo, lake kevartang aron lo pusi court pen ta jongthiplo. Lasi ladet pen akhit pusitame non anta aron cheselamledet lake manghumeme lapen ketherak meme. Lasi ningduk meme Karbi akhei, Karbi Anglong, Karbi arat aphan abangke isi ningduk asonsi ilitum along dokoklo. Lasi kadokave aphan ta kachiningri kangtung abangke lasi laso kachesong kapachunji along abangke kadokave ta ardi nang-endun nangji, lapen ke laso kachesong kapachunji along anke kadokave ta arpu thetan, lasi kevangjilang non kachesong ahut abangke kadokave ta nangchesongdunpo pu ning thek lasi ning nangtingtong. Sitame ilitum akhei aphan keraikomji aphan kedamtang aningkan Guwahati man chedo Guwahati High Court ke itum aphan court na verdict nangpidet akisa Karbi Anglong Autonomous Council itum aphan non anta Karbi Anglong Autonomous Council kachari aron. Di halaso aron nangpachun non anta nangpachun. Lasi pini labangso arni Karbi Anglong Autonomous Council labangso a-foundation amahang kethek an katalon along abangke itum song itum ke itum isi arni ki pusi itum kejok pon. Pi apotlo ke non anta itum asong, itum akhei atum aphan keraikomji aphan aron kasemar. Di halaso aron kaselam along sitame itum aphan hala dai si aron kaselam di pulote itum akhei mun ta itum kejok pon adi pulote itum aphan si itum halaso kachesong. Seta pini arni ta Karbi Anglong Autonomous Council kachari kethe itum kan itum tik. Lasi laso apotsi pini nelitum ako la matha ponthulo je hala kedamtang. Laso aron kaselam, selam hai hidet, kosi non kedamtang. Anil Toppo atum ahut Bokajan ma betul. Alanglitum ke Sixth Schedule free declare nangji pusi Bokajan arat along Bokajan along kedo non-tribal atum ena hai. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council atum pi apotlo doklip ke. Anil Toppo atum lason kaningje ke lake unconstitutional lo, alanglitum aphan ke non ke jail beng ke nangpo ke non ke. Kalima, seta alangtum pi apotlo klem kedet ke. Lasi la, alangtum la, itum angbong, itum akhei angbong, itum alangtum Karbi akhei, pa ino so akalidet akhei atum aphan ta aning kapathe aphan, itum alangtum aphan kelang senior aphan kali seta, constitution si itum aphan nangkipi Karbi Anglong Autonomous Council lo, ala Sixth Schedule to the Constitution of India ke lake itum inglong aso atum aphan jasemet kachan kachan lo la council atum si kachehang chot. Itum bangso aphan kelang senior atum aphan aron semar atum kali, lake. Karbi Anglong Autonomous Council amethang jongju kachari kachalong matangte amen keselamji laso aphuthak sitame 51 aningkan pen nonpu sitame thangnat sitame klemkle. Ewa sitame laso aphuthak, electoral roll aphuthak, salajong council asor keselamji aphuthak sitame 24 plus asor lapen nelitum Karbi Anglong Saramai sitame High Court pen, High Court abang nelitum aphan manpeng pen aron si selam pu Autonomous Council aphan sitame arideng pejirlo. Te office tame pini an Autonomous Council nonpu sitame alanglitum kengkam chijorje lapen the aphan mo aphi rengdok rengni laso kejoi ke asai nonpu ta dengponpe. Lasi nelitum Karbi Rong Saramai pada 24 plus hoi pen sitame nelitum Autonomous Council aphan asi chari chalong aphansi akoi pingtungje, alanglitum the aphan longri longpat lapen methang ajutang ajupat raikomji asai angdeng thangnat kechiklemkle lapen ke kevangjilang nelitum kachesong sitame alangtum aphansi adai piji lapen alangtum si adai chenai lapen Jasemet pen itum labangso non Karbi Anglong Autonomous Council pini arni an amahang kethek ningkan 70 nanglip nangtengtanglo, mate 70 years nangtengtanglo, pini arni amahang nangkethek 1951 pen nangpinong si langlang nangputangte. Si non ilitum Karbi Anglong Autonomous Council department do-an ilitum halabangso department kehang ta ilitum ke tangka maha pini fund ko-an si nangkele ma, tangka maha ko-an nangkele ma, MoS pen package ko-an halahai abangke bang aning kehang pen nang inglong oso akhei si nangtum ludet lomdet apotsi nangtum aphan abangke nanglap nangcho-ennoi ho pule nangpi kali, ilitum kachesong si kevang. MoU pen halabangso alamdon kachetok hala MoU pen ta haladak abang ta ilitum kachesong avi kaphi nangpudet si halabangso nangchesong ahir tangrak aphi si halabangso ilitum non department or mukha ilitum department kelong. Non lapuson ta MoS non labangso alamdon kachetok haladak non ilitum package ko-an ladak development isi hini apukha non politically kopima ilitum haladak benefits halabangso platform abang ta non ilitum hala si kachesong masi kevang. Si non abangke 1951 aningkan pen halabangso anuttin abangphutin ilitum chinilo haladak abangke ilitum 1951 first governor masi ilitum frame nangframe pu labangso date nangkachari aron abang lapen det ningkan pho phli ilitum council atum fresh isi cheslam nangji pulo. Halabangso cheslamledetlo ilitum ha lamhoi pilo, lamhoi pidet pen bera dak abangke labangso aron ke lako obsolete lo, thiatlo, labangso aron ke chokchelo pusi dak ningje daklo. Sitame labangso aron abangke nelitum labangso separate electoral roll lapen labangso district council a constitution ma halabangso abangke ahok pen chok nim pen frame pame nangpo, selam pame nangpo labangke nelitum High Court along PIL pilo separate electoral roll tadi alam ke isi kat lake relate pamelo laso alam ke. Sitame non abangke council along kachari atum kopilo kaningjeje ke nelitum ahin pen kopima keklem nangji ke ilitum klem-etlo. Ilitum draft lo, a bill selamlo, a file selamlo, ilitum council, state along lo-etlo, la-an ke ilitum klemlo, bang klemkledet ke pu. Article 163, Article 163, labangso Indian Constitution ateng pule halaso ateng pulo tangte Councils of Ministers a advice ateng pensi governor keklemji halabang nelitum chinilo. Sitame ilitum ke pini arni ilitum adet alongri along kopima kesung kejok pini mane ilitum kachesong si ke, kachesong ilitum kehang bor-i si ilitum dak ason ta ilitum lapuson si longpon pon klempon pon pule dak ta alanglitum non council kachari atum along tum chepangtang thip nangji pulo. Laso ahormu nangpachok pi nangji, nangklem pi nangji pusi alanglitum klem pi nangji, chesong nangji pulo alangtum asi angtong abang ardi abang chepadoi sa alanglitum abangke non ilitum lang nang pulo ilitum keklem kangtung ti asonsi ilitum abang theklong. Lasi ilitum pini arni abangke ahokpet ilitum labangso 70 years pini labangso arta ningkan 70 nangkepleng ke ilitum ke ning si cheparong nangji Karbi Anglong Autonomous Council labangso arta nangpla-an angdeng nanglelo. Sitame pini labangso arni abangke ilitum abangke aron ri pensi labangso katalon pon mate apun achak kechok kali pu ka. Labangso ning kangsamse apot labangso aning kamatha dokok pusi pini ilitum pherangke amei along ta nangchopha abang nangkok lapen Karbi Anglong atok ano kedo arat do-an man sitame ilitum labangso alam nangpali kangtung. Non abangke state along pulo pulo tangte ilitum labangso a-file aningkan ningkan ilitum kartingdun. Labangso separate electoral roll a-file, district council a-constitution labangso angton alam pen ladak kapachok nangji pu abangke council pen jongsi labangso file keklem kedam jongsi aning hang pulo pulo tangte alanglitum labangso file a-pursue abang alangtum klemdun nangji pulo. Follow up dun nangji pulo, laso file konat kopisi pini arni anta council ahin pen ke inutnat ta labangso council kachari atum halabangso file konat angdengsi kele ma, kopisi keklem kedam ma pu lapuson ardi an abang ave. Sitame jongsi kopine a-fund jongsi nangpa-release pulo pulo tangte haladak abangke ajo porphai isi hini ta ajo phiro ta lapuson klem sita labangso file dunjung aphan ke pini arni an ta ke nelitum methang kachebor-i pen noksi labangso angdeng ta nangpale. Lasi non abangke labangso file abangke Home and Political alongsi dolo, Council of Ministers aridengsi dolo, si haladak abangke kachingki kachethan-i pakela jong council atum aning hang pen alanglitum klem un. Non abang alanglitum abangke Article 163 reference en bomlo, bang klem ingtungte, bang klem ahe, bang lason pulo ke pu alam si bate labangke council kachari atum keklem kangtungte chatdi, lapen keklem kangtungte chenam. Lasi non jasemet pen ilitum kachiningri kangtung ba labangso non song throk labangso lamdon kachetokji pu along ta, ilitum labangso kachesong ba paragraph 2 sub paragraph 7, ilitum labangso district council a-constitution aron do-an abangke labangso song throk atum ta nelitum jongjong pen chingvailo, alanglitum chiningrilo, alanglitum along abangke non labangso lamdon kachetok along abang labangso paragraph 2 sub paragraph 7 labangso ilitum kemang labangso along abangke alang thapon ri nangpo. Jongsi la jongsi thapon det pulo dak ke non controversy non chihili sai kopine reservation do-ik tangho, komane open for all do-ik, mane reservation for non-ST tangho lapuson penang alam klanglo. Lasi jongsi labangso paragraph 2 sub paragraph jongsi jokpon thot pulo pulo tangte haladak abangke reservation alam masi nangklang si nangklangkelo. Si non jasemet pen ilitum kachiningri kangtung abangke alanglitum kachesong labangso kelang kachepaduk pen pini apor an ke-en abang alanglitum aphan abangke ilitum kachiningri kangtung ba labangso along abangke nelitum kemang kopima labangso paragraph 2 sub paragraph 7 abang kethapponvek lapen kejokponvek masi chiningrilo. Lapen council kachari atum abang jongsi alanglitum ta non aseng jongsi bangkrebom, Jongsi keklem kangtung ke lapuson angdengsi ilitum thekpon longbom pulo tangte ilitum kopima kachesong keklem kedam halabangso akoi abangke mo alanglitum Karbi Anglong Autonomous Council alanglitum along bas labangso alam alangli dampo. Lasi pini jasemet pen abangke ilitum neli jongjong ahin pen labangso neli lamthe paklang pon-ik chotpo Karbi Anglong do-an arat aphan sitame. Pamo pen pulo nanglitum la, nanglitum akemang mate nanglitum akemang ateng council pen ardi nangkepebom te nanglitum sodak pen chesongji pu. Tangte council aphan ko-an apor anlo pipi nanglitum? Apor pipilo la. Apor pipilo nelitum ke. Pandemic ko aphan anlo ta laso abangke continue si dam. Non ta nelitum ahokpet ke kachesong armung ke rat lapusi aning kephung aning keso sai si lo sitame non abangke bang pharo pen monit ke kachingrum ke-ong longle lapuson penang an aron tanglo si halabangsi nelitum klem damlo dak lapuson si nelitum theklong. Lasi labangso kangpu asap tanglo si labangso ahulo si dokjok muchot pule lake nelitum badu nangthang un bang lelo lapen nangthang nangthang lo nelitum kopima labangso chunchetik nelitum klem dam ponji. Priyanka Saikia alangli sang amu along Ganesh amurti toksi world record kachepalongdun. Priyanka Saikia sang amu along pen ingprim ketoksi Arnam amohor semar ponlo. Lasonsi alangli online pen world record pipajir ponlo pusi alangli ahin pen nangpachinidun. মোৰ নাম প্ৰিয়ংকা শইকীয়া। মই ডিফু আৰক্ষী ছাউনীত থাকোঁ। মোৰ দেউতা স্বৰ্গীয় পদ্মকান্ত শইকীয়া, মা শ্ৰীযুতা ৰুমি দেৱী, তেওঁলোকৰে মই জীয়ৰী। মই জন্মগতৰ পৰাই ডিফুৰ বা কাৰ্বি আংলঙৰ বুলিয়ে ক'ব লাগিব। মোৰ জন্ম কাৰ্বি আংলঙতে হয়। ডিফুত মই স্কুলিং কৰিছিলোঁ ক্লেৰা অফ শংকৰদেৱ শিশু বিদ্যা নিকেতন, then HS Rohin Terangpi Memorial College। তাৰপাছত ডিগ্ৰীৰ কাৰণে মই ক্ষেত্ৰী গৈছিলোঁ, যিহেতুকে মই এন্থ্ৰপ'লজিত ডিগ্ৰী কৰিছিলোঁ আৰু সেই ছাবজেক্টটো ইয়াত নাছিলে, সেইবাবে মই তালৈ যাবলগীয়া হ'ল। আকৌ আপোনাৰ মাষ্টাৰ ডিগ্ৰী মই ইয়াত আছাম ইউনিভাৰ্চিটি ডিফু কেম্পাছত কৰিছোঁ। তাৰপিছত বিশ্ব অভিলেখৰ কথা ক'বলৈ গ'লে, সৰুৰ পৰাই যিহেতুকে আমি শুনি আহিছোঁ, বহুতে বহুত ধৰণৰ কাম কৰিছে, বহুত ধৰণৰ বিশ্ব অভিলেখ গঢ়িছে। তো ঠিক তেনেকে মোৰো এটা সৰু ক'ৰবাত ক্ষীণ আশা আছিলে কৰিব পৰাৰ। আৰু মাজতে আপোনাৰ নিজৰ পঢ়া শুনা বা কেৰিয়াৰ লৈ পেলাই অলপ ব্যস্ত থকাৰ বাবে এইবোৰৰ পৰা অকণমান বিৰতত থাকিব লগা হৈছিলে। কিন্তু তথাপিও তাৰ মাজে মাজে মই মোৰ যিখিনি পেইণ্টিং বা ক্ৰাফটিঙৰ কাম হয়, মই কৰি থাকোঁ। যেতিয়াই টাইম পাওঁ, মই এইবিলাকতে লাগোঁ। আৰু ঠিক তেনেকে লাষ্ট যোৱা কেইমাহমানত মই ইয়াৰ বিষয়ে ভালকৈ নেটত চাৰ্চ কৰিলোঁ আৰু চাৰ্চ কৰাৰ পাছত গম পালোঁ কেনেকৈ কি কৰিব লাগে। Accordingly, I applied for that. আৰু তাৰ পাছত তেওঁলোকৰ পৰা মেইল আহিলে। মেইল আহিলে যে যদি কাৰোবাৰ কিবা মানে প্ৰব্লেম থাকে যে আপোনাৰ ভিডিঅ'টো ভাল হোৱা নাই বা সেনেকুৱা ধৰণৰ কাম অলৰেডি আগতে কোনোবাই কৰি থৈছে, তো তেনেহ'লে তেওঁলোকে সেইটোও মেইল পঠিয়ায় যে আপুনি হয়তো তেওঁৰ অভিলেখ ভাঙিব লাগিব আৰু নহয়তো নতুন কিবা অভিলেখ গঢ়িব লাগিব। তো মোৰতো যেনিবা একচেপ্ট হ'ল তেওঁলোকৰ ফালৰ পৰা। আৰু একচেপ্ট হোৱাৰ পিছত যোৱা 20 মে'ত তেওঁলোকে মেইল পঠিয়াইছিলে যে আপোনাৰ ৰেকৰ্ড একচেপ্ট হৈছে and now you are officially a record holder. আৰু যোৱা শুক্ৰবাৰে আপোনাৰ মোৰ চাৰ্টিফিকেট আৰু মেডেল আহি পাইছেহি। আৰু তাৰ পিছতে সেয়া। Pini birta la-an si kangton-iklo, dome thakme, kardom.